laban ga de, ginru ginsa hkat hkawm wa sai, anhte Wunpawng myu sha ni, Myit Sara Baw Sang Awng ka-ang ya myit kawn anhte na lu sai i, maigan ga de du hkawm mat timung, anhte aga laika hpe anhte manu shadan ga, anhte shaga nga ga, nga ai hta, matut na htum hking hte mung, anhte manu shadan na lam, dai gaw hpa baw lawm a ta nga, anhte yungwi nsen mung lawm ai hku rai nga. Anhte yungwi nsen ngu ai ndai Madu Su Pyi, ndai gaw ya anhte music PhD doctor lu ai, anhte Sara Lahkang Myu Awng tsun yang gaw, ndai gaw grai rai na manu dan ai re ai nga, hpa majaw manu dan a ta nga, anhte nnan npawt nhpang sa wa ai shaloi, key langai hte sha, ya anhte key sanit nga jang, sumpi sanit shapawn na sa na hku rai nga, nawku jawng ni e. Rai timung, ndai key langai hte sha anhte ni dum ai ndai gaw, grai rai na, music mahkra a ningpawt ninghpang re ai. Dai kaw e, anhte Wunpawng sumpi nsen mung lawm ai nga, anhte Sara kaba Lahkang Myu Awng tsun dan na, ngai grau na, anhte Wunpawng sumpi hpe grau arawng la ma ai, dai rai nga. Ya, Wunpawng sumpi chye dum ai ni yawng wai ma wa ai, wai ma wa ai, anhte sara kaba Reverend Zau La, Lahpai Zau La nga masai, anhte Wunpawng sumpi sara kaba Hkapra Zau Bawk nga masai, anhte Wunpawng sumpi chye ai ni n nga ma wa, wai ma wa ahkying ten hta, anhte grai n chye timung, anhte shalat ra wa ai ahkying ten du ai shaloi gaw, ya na zawn re, anhte ma ni a kyem mi hta ni anhte shalat sa wa lu na matu, sara ni myit hkawn hkrang ai hte maren, ngai hku na mung sa du, sharin achyin ya na hkawhkam lu ai majaw rai kabu ai hku re. Ya ma ni gaw, Wunpawng sumpi re ai majaw, shanhte hta hpaji mi kadawng lung ai lam nga ai. Ya, ndai bat gaw shanhte ndai Wunpawng sumpi rai, dai hpe e rai n lu dum shi rai timung, htawm e hpang e lu dum wa na re. Wunpawng sumpi ngu hpe e, gara hku dum ai ngu hpe, shanhte hpe mung shachyen shaga, shachyen ya hte hpawn re nna, anhte kaba ai ni shawng, ngai shawng Wunpawng sumpi kadun mi dum shakawn ma wa na re, dai ngu dai hpa ma ni shanhte chye da madang hpe bai e dum shakawn na lam rai na re ngu. Anhte kaba ni kadun sha lu ga ni, ma ni. Anhte Wunpawng Sumpi Hpung ngu hta, sumpi gaw woi awn ai majaw, Wunpawng Sumpi Hpung ngu re ai. Tumbu, anhte htet hkalek ngu tsun ai, wora. Tumbu, htet hkalek, bawmawng, shup shen, ndai hten hpe woi awn ai sumpi re ai, ngu i, Wunpawng Sumpi Hpung, sumpi wa woi awn ai hta tum ai. Ndai mung n chye n mai rai nga. Ya, buga hpung na, hpung kanu kawa ni nang sara wa na, yawng, laika dingsa, wan htaw dingsa hpe rai nga. Ya bai shagrung hpang wa na i, ya kaw na gaw shanhte woi awn na i, matut na shagrung hpang sa wa na nga ai. Ngai hku na i ma ni hte, yawng hpe, ndai ya, bai shagrung la na ni hpe mung shachyen ai hku na i, Wunpawng Sumpi kadun, hkungga salang ngu ai, Wunpawng Sumpi nsen hpe kadun ni, dum shakawn na re ngu. Ndai hku na chyeju wa lu na matu, ma ni hpe matut sharin achyin ai lam hta e, kanu kawa ni, myit lu ai sara kaba ni, hpung si, EC ni, n-gun ta ting n-gun jaw sa wa na lam re ngu ya, shanhte chye da ai, chye da magang wa sai, chyeju baw sumhpa jaw ai ngu ai hkawn hpe e dum shakawn ai hte re. Ma ni grai chye hkraw ai majaw, bet sharin ai wa grai hkyam sa. Ma ni grai chye hkraw, grai mu dan ai ma ni matu na, myit sharin hkam la ga, n-gun jaw ga.